Tu ado ande-ande sanak, kito tanyo dulu sanak yo. Assalamualaikum, Nde. Waalaikumsalam. Pai ka ma Nde tu? Pai pasa. Pai pasa barek, oh, taruih, taruih, taruih lah. Barek. Ko nan paliang asik kalau kito tingga di desa sanak yo, mambaka saruak takako ko sanak ah. Sanang ati sanak. Kalau di kota-kota, saruak, ado yang manjapuik sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kini Mimin sanak alah tibo lo di Jorong Aia Angek Bukik Kili, Nagari Koto Baru, Kecamatan Kubung, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak, mode apokoh pesonanyo di kampuang iko sanak? Mimin lah sangaik penasaran sanak yo. Seperti biaso, mari kito baputa-puta di kampuang ko sanak yo. Seperti biaso, lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak, mari kito mulai perjalanan kito di kampuang iko sanak yo. Kito dak ka sinan lah sanak, kito ka siko sanak, belok kiri yo. Kito mulai. Taruih kito ka dalam sanak yo. Mimin penasaran sanak yo, mode apo pesonanyo di dalam tu sanak yo. Dan iko sanak, kaduo kalinyo Mimin datang kamari sanak yo. Tapi sekitar 3 tahun nan lewat sanak yo. Labiah kurang 3 tahun nan lewat Mimin berkunjung ke kampuang yang iko. Tapi bukan di gang yang iko sanak yo, di gang yang lain yo. Ko sanak-sanak yo. Alah mulai nampak sawah yo sanak yo. Jadi di perjalanan Mimin ko sanak, selalu basuo jo sawah. Ha, jadi satiok ari Mimin basuo jo sawah. Ha, tu, kito caliak di sabalah suok kito sanak. Sawah, warga di siko kiro-kiro umua padi ko 20 ari lah sanak, 20 ari. Tu di ujuang sanak, di ujuang, samo kito caliak sanak di ujuang. Banyak karambia siko sanak yo. Banyak karambia. Kalau di sabalah kiri kito atau sabalah kida samo sanak yo, padi. Di sarentak siko mode sanak yo, sampai ka ujuang sinan sanak yo. Tu lanjuik sanak ka muko. Sudah tu sanak, Mimin kamari sekitar jam 10 sanak yo. Jam 10 pagi. 10 tu masih masuak pagi atau baa sanak yo? Ko ado ibu-ibu satiok sanak yo. Assalamualaikum, Dek. Assalamualaikum. Ka pai ka ma, Dek tu? Pai ka sawah. Apo namo jorong? Iyo, jorong apo namo siko, Dek? Ndak, Jorong Aia Angek Bukik Kili. Nagari? Nagari Koto Baru. Kalau kecamatan Kubung, ndak? Kabupaten Solok. Kabupaten Solok. Jadi, apo yang dia bawa dah ni, nah? Padi. Oh, panyisik padi di sawah ko? Iyo. Oh, padi umpang. Oh, betul. Umua lah bara, Ndeh? Umua lah bara tu? Ai, umua lah 50 leh. Lah 55. Lah 55. Yo. Ayo bandek leh. Iyo. Mari kito lanjuik baliak parjalanan kito di kampuang nan rancak ko, sanak, yo. Kalau kito parhatikan, sanak, dari awal video, nak, di kampuang iko banyak batang karambia tu. Nampak, sanak? Karambia. Ha. Kito cubo lo ka sinan, sanak, yo. Seperti biaso, sanak, yo, kalau di desa ko, sanak, yo, kito sangaik jarang kalau jam-jam sagiko ko basuo jo warga, sanak, yo, karano, iyolah, namonyo di desa, sanak, 50% masyarakatnyo pai ka ladang, sanak, yo, jo ka sawah. Itulah kiro-kiro. Nan tahu, sanak, silakan tinggalkan pesan di kolom komentar, sanak, ya. Buah apo lah ko kiro-kiro? Ha, panuah disamuik, sanak, ya. Ha, panuah disamuik, ya. Tu. Silakan komentar, sanak, ya. Ha, ko ciek lah, sanak. Ko daun apo kiro-kiro nuruik sanak ko, ah? Tu. Tu. Jadi ko namonyo Mimin tahu ko, daun kamumu. Digulai jo apo, jo lingkitang atau jo ikan lamak, sanak. Kalau kamumu ko ado pantun, sanak, yo, kamumu dalam samak jatuah malayang salaronyo, ko ilmu satinggi tagak, ko dak sumbayang a gunonyo. Kito lanjuik ka depan, sanak. Tu. Masih belum basuo kito jo apo, sanak, yo, jo warga, sanak, yo. Ha, ko dah. Assalamualaikum. Sadang manga ibu tu, Bu? Manuang-manuang se. Ibu tadi ya? Sadang manuang-manuang se. Iyo, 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 iyo. Alah bara lo umua ibu ti, Bu? Lah 62 umua den. 62? Alhamdulillah, masih sehat, ya. Ni kito cubo lo ka sinan lah, sanak, ya. Kito cubo lo ka sinan lah. Jadi, tu ado ande-ande, sanak, kito tanyo dulu, sanak, ya. Assalamualaikum, Ndeh. Waalaikumsalam. Pai ka ma, Ndeh, tu? Pai pasa. Pai pasa, barek. Oh, taruih, taruih, taruih lah. Barek, Ndeh. Ndeh. Pai ka ma tu? Pai ka dalam, Ndeh, ya. Ya. Jadi, ya, nenek tadi sanak bababan sanak, ya. Sagan lo kito mananyo-nanyo baliau, ah. Kan, batua sanak, banyak tang karambia siko kan, tang karambia, karambia. Ha, oh, karambia. Kito ditemani oleh batang-batang karambia siko sanak, ya. Oh, sawah. Di muko rumah sawah sanak. Walaupun banyak batang karambia, tapi selalu ado sawah sanak, ya. Ah, ko nan paliang asik kalau kito tingga di desa sanak, yo, mambaka saruak takako ko sanak, ah. Sanang ati sanak. Kalau di kota-kota saruak, ado yang manjapuik sanak, yo. Kalau di desa-desa ko dibaka se sanak. Ha, ko ciek lai sanak. Iko jemuran sanak, ya. Padi dijamua, beko diangkuik ka iler. Kito sinan sanak, ya. Masih asri siko nampak sanak, ya. Wih, ko mode batang karambia ko rabah. Rabah batang karambia. Mungkin dek karano angin patang sanak yo. Jadi, duo ari nan lewat sanak, untuk Kabupaten Solok, angin kancang patang sanak yo. Ko buktinyo. Rabah batang karambia. Oh, tinggi sanak.